zaiste, ślepą była przedtem Polska, nie znając ani czci prawdziwego Boga, ani zasad wiary. Lecz przez oświeconego cudownie mieszka i ona także została oświeconą. Bo gdy on przyjął wiarę, naród polski uratowany został od śmierci w pogaństwie. Dajże nam przebyć, Jezu Chryste miły, pobyt ten ziemski, aby z Tobą, Panie, gdzie się radują wszystkie święte siły, kiedy się przez nas co świętego stanie. Pokrzywa, oset, łopian, babka ziele, co się po ziemi blisko gruntu ściele, co się przy ziemi kłączeń pod nogami plecie, gorczyca, haber, szczawik, tasznik, sporek, kurzyślat, wyka, wilczomlecz, rdest pępawa. To wszystko, na co wzrok nawet nie pada, to wszystko, co tak wiernie pomijamy, kaniak, konkur, mlecz, dymnica, rulek. Też Panią Świata sławią, jak kto umie, bo dostrzeżone przez jej wzrok łaskawy, kiedy tak leżą w słońcu, w stercie ściętej trawy, gdy usychają główki małych chwastów. Twe imię w przestworzach, jak drzewo koi bezdroża. Ty jesteś schronieniem, gdy trwonia ciężkim kamieniem. Ozwie się jeden szlachcic z województwa łęczyckiego, którzy kołem stali na koniach. Nie odzywajcie się, kondeuszowie, bo tu będą kule koło łba latały. Senator jakiś odpowiedział mu coś krude. To poczną ognia dawać. Senatorowie z miejsc w nogi, między karety, pod krzesła, rozruch, tumult. Zaraz insze chorągwie skoczyły piechotę potrącać, deptać. Piechota w rozsypkę. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść w żadnej klęsce. Wszak póki on był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Niezgoda przywiedzie na was niewolą, w której wolności wasze utoną i w śmiech się obrócą. I będzie, jako mówi prorok, sługa równo z panem, niewolnica równa z panią swoją, i kapłan z ludem, i bogaty z ubogim, i ten, co kupił mienie, równy z tym, co przedał. Ozdrowieńcy chroni.
to dusza niepokorna stale się z sobą wadzi. To państwo nieustraszonych marzycieli. W śnie o wolności, zatopionych w śnie o wolności. Wasze wieliczeństwo, na wstępie spieszę donieść. Akt podpisany i po naszej myśli brzmi: zgodnie z układem wyłom w Litwie i Koronie stał się dziś faktem, czemu nie zaprzeczy nikt. Muszę tu wspomnieć jednak o gorszącej scenie, której wspomnienie budzi we mnie żal i wstręt. Zwłaszcza, że miała ona miejsce w polskim Sejmie, gdy podpisanie paktów miało skończyć się. Niejaki rejtan, zresztą poseł z Nowogrodu, co w jakiś sposób jego krok tłumaczy mi, z szaleństwem w oczach przesz wyciągnął się na progu i nie chciał puścić posłów w uchylone drzwi. By nas nie trwożył czasu bieg, dałeś nam swej dobroci, Panie, zegar, co nie zatrzyma się. Wystarczy praca i czuwanie, starczy klepsydrę, którą śnam. Bogu Ojcu jeśli zapomnę o Tobie, Jeruzalem, dziuro w płocie, wypalona ziemio, zetlały skrawku namiotu, kupo zleżałych liści, miejsce młodości, domu złoty, arko przymierza, opiekunko spragnionych, chłodzie pocieszenia, kolebko z dłoni osłaniających wieczny, nieskończony ogień. Dziękujemy bardzo.